uba siyayiva impendulo yenu kulungile mayenzeke intando yenu ithilo impendulo yelikhaya sathi ke namhlanje sizabe silapha sizosabela uba kwenzeke ntoni le siphethe mongameli lebhaji ingubo sale ndodana utata unoqwaka ezini sisuko ziboleka kwelakhaya ka uye emzini unexhala awuyazi noba le nto uzoyifuna uzayinikwa na kodwa ngelathi xa sifika phaa safikele ebantwini bathi abantu belakhaya asinangxaki nale ngubo thatheni ukuba nenzeni ngayo ukuni mongameli savumelana into yoba mabazobona into esizawuyenza ngale ngubo kweli holo basayitshisa siyitshise phambi kwabo bayibone mongameli bavuma nalapha ukuba masihambeni nani siyobukela le nto niza kuyenza silapha ke mongameli siphethe le ngubo ingubo yendodana le ingubo yendodana le utata unoqwaka ingubo evule kanti mongameli ayodyongwane efana nam ibiseyingwevu eqinileyo uba bekuthiwa kuphethwe indodana efana nam igatyana ezawuthiwa siphethe le ngubo lo mfana ngeliswa kuba siphethe le ngwevu le ngubo le ngwevu kanti mongameli asikwazi mongameli sithe sakuva loo nto ngelathi sabe sizawuhlala i-executive xa sifumana lo mphanga wale ndodana wathi usihlalo ubambe kanjalo sizawuhlala i-executive phaa esamora ngomso sizawudibana phaa nale ndodana xa sifika mongameli safika kuyo mongameli saba ngajonga zonke incwadi asiboni chaphaza ziyamngqina zangqina ngaye savuma satho sakwazi uphendula ekhaya uba ngale mini sizabe silapha ngoba akakhanyeleki lo mzalwane umzalwane utoqwala kwandodana tata umongameli sizoxhoma le bhatyayo apha iphethwe ndim mongameli iphethwe ndim lebhatyi yale ndodana ngelakhi nentlahla yayo ibhubhe kamnandi ibhubhe kamnandi ukuba hayi ibhubhe kamnandi sizabe silapha kule ndlu sichaza kodwa ndithi madodana ibhubhe kamnandi ibhubhe kamnandi ubantu ubhubha kusepha abantu tata umongameli ngoba hleze zethu ibhatyi zawudinga ilaphi yayo ibhubhe kamnandi kukho abantu nendodana tata umongameli besimane siyibona le ndodana imani ngena ecapha imani ngena emanyaneni simane sidibana nayo phaa kugenerali simane siyibona ifika ihlale ngemva phaa sithi sawuyijonga simane kubekho amaxesha tata umongameli wengqele simane simcenga utata uJohn bathetha nala ngwevu igoduke ngoba kuyabanda kusekude into uba sibheke emnyango kusekude uba sibheke emnyango kodwa siyayibona into eyinzondeleleyo mxelele akanatyala makangoduke mane phuma utata unoqwaka egoduka ngoba egoduka kakubanda ngoba kukho amaxesha oba singaphuli xa sinogenerali kodwa into besiyazi uba xa sifika kugenerali izabe ikhona le ndodana izabe ikhona le ndodana xa sifika emanyalweni izabe ikhona le ndodana izabe ikhona le ndodana utata unoqwaka kwanyanzeleka into yoba mayide kufika ixesha tata umongameli le nto uba mayombheswe le ndodana ngoba ayinatyala ecaweni kwafika ixesha loba mayombheswe le ndodana ngamini lezakombheswa ngayo tata umfundisi ngemini ezakombheswa ngayo zikhona tata umongameli zikhona ngemini ezakombheswa ngayo ngoba impilo yakho utata ulotywala ibimxikixa babekwe endaweni uba inkwenkwe zakoluka inamaxesha onto uba ibekwe ekhusini inamaxesha onto uba ilungiswa ngoba ilungele ungena esuthwini wenziwe loo nto lo mzalwane ubekwe ekhusini ngoba uzawungena esuthwini wenziwe loo nto lo mzalwane bathi uba ndindoda ekhaya funeka umane uyomkroba umntana ungambiyeki ndafika tata umongameli
ngameli lengwephu ndafika inabile eca kwesitulo ndafika inabile eca kwesitulo banyanzeleka into yoba mandikhangela abantu tatumongameli mandikhangela abantu ndafuka utshopho kanye umntu oqala udibana kwanaye ndathi tatumakaleni iyabhubha le ndodana kule ndlu saphithizela engqungqutheleni tatumongameli abantu bayajuda kwelaa cala thina sinqongophele ngoba utatunotywala yamgqixa impilo banyanzeleka uba masikhangela odazi umchithwa bakhawuleze bazosindisa impilo yalo mzalwane banyanzeleka basenze loo nto bakhawuleza bamxikika bamlungisa yema mongameli le ndodana yema yavuka emva koko ahlabele unoyana amadodana yahamba yawungena ngemva yaza phambi kwakho mongameli ithe chu le ndodana sinethemba le nto yoba izawusebenzela uthixo bawuvayisi wathi ubangabana ndiyinkwenkwe yasengcobo kukwamaxesha ento ba iinkabi zityhalwe zibheke ethaleni zimane ziyotyiswa ngathala kuvala udolorhasi kazityiswa ngaphezulu umane uyozikroba ngoba ungumolusi kandifika le nkwenkwe ndafika ijingxela ndayithoba ngoba funeka izofela ekhaya ingafeli ethaleni sangenzeki into yoba ityiwe zizinja ufela kwayethaleni sayisisa mongameli kuwe ngoku mongameli sizisele bhatyi sizisele ngubo kuwe nokuthatha sizisele ngubo mandiyeke kuthetha ngalo mzalwane kusenzeka into yoba sikhululwa kuba masithethe ngayo lo mzalwane kusenzeka uba masithethe ngayo lo mzalwane intlahla yakhe madodana mna ndiyivayisi yalo mzalwane kukho ivayisi yevayisi unothiphu uyanyanzeleka unothimba ke izawucima uzawucima encwadini intoba lizisiwe incwadi yothimba ikhangela mongameli unothimba apha ndikhangela unothimba ivayisi ezawubangela into yoba mayingqini into yoba le ndodana izisiwe phambi kwayo kungabale kusithiwa nina nanizisa amadodana apha kwathi iinkomo zenu ngoku zintlanu iinkomo zenu ndandisigqibele kwencwadi zilishumi ngoku zintlanu ziphi ezintlanu ndikhangela uvayisi apha ndikhangela uvayisi ozeleuba le nguba ndimazi noba ukhona napha ngaphakathi kodwa isityhini sinavayisi waso uzawunikwa le nkoli takuvayisi osiyam ndiphethele katata omkhulu oqwanga inkwenkwe ngapha emawuwa inkwenkwe kwezalali le ndiphethele mvuyayo takuvayisi intlahla yale ngubo ndibe ndayiqwalasela takuvayisi ndiyihlekisa ndafika ingenalungelo lecuba ndafika ingenanto ndafikisengca takuvayisi lengubo yalo mzalwane uba ndisitsho takuvayisi lengubo lo mzalwane uyisebenzele lo mzalwane lengubo into angayenziwanga akayisebenzisanga lo mzalwane lengubo yena uyisebenzele lengubo xa kufika ixesha lento yoba ayisebenzisa akayisebenzisa takuvayisi lengubo eyisebenzele nzima eyona nto ibuhlungu ilapho xa usebenza takuvayisi usebenzela uphumelela xa usebenza takuvayisi
usebenzela uthenga imoto, usebenzela uyiqhuba. Ibali lisho into yoba tata uVayisi uthenga imoto wawugqiba ungayiqhubi ibe lilifa labanye abantu. Ilishwa layo ke le ndodana ibe lelo tata uVayisi ndiphethele ngubo. Tata uVayisi ndiphethele ngubo yale ndodana ndizisa kuwe tata uVayisi le ngubo le ndodana intsha inje ndisithi kuwe tata uVayisi nantsi ingubo katata uNoqwaka tata uVayisi nantsi ingubo katata uNoqwaka andikwazi ke ukunika tata uVayisi le ngubo ndingathethanga ngayo tata uVayisi ndimele ndithi tata uVayisi mathathu tata uVayisi anesixhenxe mathathu anesithathu kwiGenesisi mathathu anesithathu le ingubo yonyana wam le ingubo yonyana wam le tata uVayisi ingubo yonyana wam le yaziswa kuyo le ngubo ingwembe enkulu kathiwa falisapha ndingabanina le ngubo wenyanzeleka utata lo mfana angayikhanyeli ingubo ayazi into yoba ingubo yonyana wakhe le wathi ne ingubo yonyana wam ezinye iingubo ziyakhanyelwa ngootata bakho ezinye iingubo azaziwa zifaniseki kodwa kaYosefu ingubo yafaniswa wathi uyise le ingubo yonyana wam nantsi tata uVayisi le ngubo nantsi le ngubo le ndodana bona uba ndithini ndingamoshanga xesha ke tatam ndisondela apha kuwe ndiphethe le bhayiki yale ndodana ubawo uNoqwaka owathi ngexesha igazi belisagijima enyameni kusemnandi kweli lizwe mzalana uMagala usekhona unewunewu belihlabathi yevane ndodana uThixo ethetha ngomlomo kaYeremiya kwisahluko sesixhenxe ngomqolo wesithathu family yasekhaya sithi uThixo yilungisani indlela yenu kwakunye nezenzo zenu ukuze mna Thixo ndinibeke kule ndawo yevelo lizwi lendoda yayilungisa indlela yayo bamungabe ilungiselelwe kokuba izibekwe kule ndawo yakulala ndibona pha kukho ibhatyi emnyama omungameli yandikhumbuza laa nto kokuba
family yasekhaya ehlabathini kwakumnyama bekhubeka abantu bahamba emnyameni ngenxa yobungozi babumnyama wasuka uThixo wamncama unyana wakhe ekuphela komzeleni wamyeka okokuba makakhutshwe ngosango lengasemva agxagxaniswe abheke emnqamlezweni nalapho afike wahlatywa khona lapha igazi elibomvu saqolela izona ngisapho bonke abantu abafana nala mntu wathi wafika sixhome ibhatyi kwenye indawo wathi yena akalikhonzi lapho wayethetha ke kuba engayazi intsingiselo yalo mali lapho uba athetha ukuthini le bhatyi bomvu family yasekhaya inamakhosha amahlanu arepresenta amanxeba kaYesu mabini bomarhethe ezandleni mabini ezinyaweni ize elikhosha lisezantsi family kaba unokwa lirepresenta inxeba lomkhonto lendoda esisikhohlakali eyasondela kuYesu yema ezantsi komnqamlezo inamehlo ajonge ecaleni yamhlaba ephangweni uYesu lantsaza ngakumbi igazi yalinxeba elabavayithali kula manxeba kaYesu mahlanu leliqhosha lisezantsi kukho le hempe mhlophe yiyo le athetha ngayo uDavid athi xa ithetha ngale shethe emhlophe athi ndiqovule ngokwenene uyenze mhlophe kunekhephu eyam inhliziyo esenzela intoba indodana mayibe noqobo yempe le erepresenta uqobo iqavulwe ngokwenene yamhlophe yanje madoda asekhaya madoda aseCape kukhona apha isipeliti apha esinombhalo omnye nalo olapha kweliqhina xa ujonge kwesipeliti ufika apha kukhona umbhalo othi one heart one way ngula mbhalo athetha ngawo uYeremiya kwisahluko samashumi mathathu anesibini ngomqolo wamashumi mathathu anesibhozo athi bona bayakuba ngabantu babo mna ndibe nguThixo wabo ndibanike indlela enye nenhliziyo enye khona ukuze bandoyike mna Thixo kulunge kubo imela loo nto lembasa umongameli siyavuma ngokwemvume yakho tata ndisondele kuwe nale bhatyi yale ndodana ndisithi yole le bhatyi nawe andifumananga siphako kule bhatyi unyanisile uvayisi wayo uthi ibingabhemi indodana ebhemayo sifika apha kukho imigqobho sibone uba uphopho ebengabusiyanga ubunyawunto ubelilizwe ebebhema uphopho ebengabusiyanga olaphulapho ubelilizwe simbona apha omongameli ikotakile yona tata kanti ukunike umsebenzisi disappointing indoba umuntu onyamezeleyo xa kuzombonisa ifamily yakhe bebeziphethe njani kubekho abantu abathe thina sizawuza sizokugqibezela indaba apha
intention zethu zoba le nkonzo ingabi kweli zinga sifuna ube kuyo. There's no need ukuthi uphethwe ibhatyi yelungu ube uhleli phansi ungayimameli noyimamela le. Akho mntu usitotshiweyo phaa phandle uba ngangahlali kayifuna uba ahlala khona. Usapho likatata uNokwanga uLuxolo ebemnandi ebemnandi uba bengekho uSimanye bendizawuthi ngaphezu kwenyini. Kodwa nditsala amazwi aseBhayibhileni bemnandi kum uLuxolo. Athi imeko seyingavumi kodwa bhekela umanyanelo eSamoa. Some of you nibuza uba iza kwenzela ntoni nale cawe ukuthi uyibone iwenza inje nakwimeko yakho kodwa kubheka phaa. Abesithi yena ndiyamazi owam umhlawuli. Undiselele ibhatyi katata uNokwanga undikhomele esikhungwaneni ukuze umongameli ukhokhele olumanyano lwesithili apha esithilini umseyingqele yiyo ukuba ulwesumela sibhozo ibhatyi kamzalwane uXolo uthonywe nguwe esikhungwaneni. Yes. Family 350 yakwaba uNokwanga ngikuvuma u315 wena ngiyashila mzalwane.
Siyaxolisa. Hayi man. Ngalo mhla namhlanje ufuna ukuwisa wena nawe. Elishumi elinethoba kwinyanga ka-Okthobha unyaka ka-2025 okokuba ngamagunya endiwanikwa umongameli wale sekethe athe yena wawanikwa yibhishophu yesisithili uHarel Famana nayo ethe anikwa igunya ngupresiding bishop wale nkonzo utata uMbiri Ray. Ndiyavakalisa kokuba le ibhatyi katata uNokwaka ikhonywa yi-vice president yesisithili saseCape. Endicinga uba ke bazalwane niyayazi into yoba in the absence of the president, the vice president becomes ikhomile ke le bhatyi ngokwamagunya endiwanikeza iinkokheli zale nkonzo esele ndizikhankanyile. Ikhonywa ke egameni loyise nasegameni lonyana nasegameni lomoya oyingcwele.